Mandithathe lithuba ndibulise umama, otata, osisi, obhuti nabantwana abancinci egameni leNkosi uYesu Kristu. Amen. Mandiqale ngokuthi ndiyacela bethuna masibe sensitive ngokuthetha into edibaniselene nomnye umntu, ne? Njengalaa nto ithethayo Mzotshana. Ndicinga uba besimo sidibane ecaleni siyithethe ungazinayo ngaphambili. Sebani? So nibona into efaka omnye umntu ungcono xa uthetha apha ngaphambili uthethe into uba masithi noba into ke engawe edibanisa nomnye umntu, uba uyayithetha udicide ukuyithetha apha ngaphambili, thetha ngawe ungamfaki nomnye umntu. Ifana nento abake ngoku masithi bendone noKhanya, ndithi kanti izoguquka uba kuhlala uba mandiguquke mna apha ngaphambili, ndithi kanti izoguquka, ndithi bendingayenzi ndodwa ke le nto bendiyenza nomnye umzalwane, mhlawumbi uzawuza naye okanye makeze naye azoguquka. Uyibona? Masibe sensitive ndizama uveza naloo nto, sendikhavalisha naloo nto, masibe sensitive ngento edibanisa nomnye umntu. Wena masithi umzekelo kule case njengebana bendindone noKhanya, uba kuhlala uba mandiguqukele yam indawo ndodwa, futhi naxa ndithetha mandiveze mna ndodwa. Uba yena uyangena uyazingenela ngohlobo lakhe, uyazazi mos, by the way besiyenza kunye thina le nto sekani. Okay, ndicela sityhileni ibhayibhile ixesha ngu-9:48. Yaqona ndenzela bengabe ngathi lilinyaze endini, but ndizimisele nam ukuba mfutshane, ndiqonda uba ndizawuba mde. Kodwa ke xa kuthe and iyafuna ke ngoku sibambane kakuhle ke ngoku, ndithi nam ndizimisele uba mfitshane number 1, ndibe itshoti engangomamdleleni, then andithi ndizawuba mfitshane, ne? Ndithi ndizimisele. Andimose kama ndikeni ngabazalwane nina, niyayazi bezicwangciso zezethu, kodwa impendulo sibuya kwenye indawo. Inkosi nisikelele. Kunqiniwe mani ngabazalwane abandithethele kamnandi abazalwane. Buyintshumayelo ubungqina benziweyo. Ndibuthandile bonke wethu, andizuthetha ngabo bonke, ne? But ndiyithande kakhulu laa nto itsho ngubhuti wasePort St. John's. Ineza ndawo ziveza uba kuyathakathwa kakhulu esikolweni. Eqaphela yona ezinto ndithi kandiva iindawo ezinjiya ke ndifumanisa uba eneneni nyhani itshilo iBhayibhile enyanisweni ubana ngeentsuku zokugqibela ububi buzawuthatha inyama, kwenzeke izinto ezichaziweyo. Uyaqaphela? Xa ke ngoku into endifuna ukugxininisa kuye njengoba nayo beseyicabile, ndiyithanda kakuhle ke bhutana into okokubana abantu uThixo afuna ukubasebenzisa okanye abasebenzisayo bona abaziboni befanele ukusetyenziswa. Aba bafuna ukusetyenziswa ngoThixo akulungi. Mamelani ke ndinike itiphu ilula leno, ngoba ubufuna usetyenziswa nguThixo, mamela uThixo xa ethethayo, uthathe imfundiso zelizwi lakhe uzisebenzise. Xa wenza loo nto uvula inhliziyo yakho phaa kuThixo uba akusebenze, uzenza uba usebenziseke kuye. Uyayibona? Ile nto ke ngokufika umzekelo ubana kubekeke into uThixo athethe into uba yenze, uvele uqonda uba hayi bo bakhona abantu bekunokutsho kubo nje. Mna ndiziboni andizijonganga ngaloo nto, bendingajonganga loo nto mna wethu, mna ndisafuna ukundilungisa. Uyayibona? Ukundikhulisa. Kukukhula kwa oko ke, ngoba yena ugqibile benze ngolo hlobo. So loo nto athi masiyenzeni. Indithathe ke ngoku loo nto indibeke kuthini. Kuyacaca bazalwane, kona kucacile nje kakuhle ubana kuyadingeka sithandazele. Niyakhumbula uThixo ke wayehlala loo nto uba masithandazeni, masibe ngabazalwane abathandazayo. Uma sithandazeni ngeefemelizi zethu.
wayicacisa ngakumbi kumhlangano odlulile uba not even nangee-families zethu qha phese ngee-families zonke bethuna noba bantu njengebesitsho ubhutase Bonson Jones ubana uThixo uyathandaza nomthandazo bangasa bancede babone uba noba bemgxeka uYesu bona yena uYesu uyadingeka napha kubo ezimpilweni zabo. Ndithanda ke lento i-understand ubana kumnyama kubo ebhodini, kumnyama ebusweni benkawa, ababona bayiboni yonke lento, ababoni nesichenge okanye iriski abajongene nayo ngoba bona basesichengeni futhi basesisulu kulento yenziwa ngamagunya obumnyama. Yebona? So ke ngoku thina ngoba sikhona ke ngoku masimene gephini ke thina. Singathe izinto zihleli zisihleka, zihleli zisincikiva. Ngoku basincikivayo don't suka nengxaki ukwenza kukaThixo njengoba sigayida uzawukwenza. Uyabona irespect uzayifumana pha kubo. Awuzoyifumana kwabanye abantu futhi awuzuthi ihlonipheni lento ndinayo. Xa ukwenza kwakho as uThixo kukhokela uzobona bona uzobava nabadala kwese berhalela uthi bhuti kunzima ukusuke bakubize nje kanjalo okanye lula. Inkosi enisikelele. Masikile iBhayibhile zethu kuncwadi kaLuka uchapter 18. Nditheka ndizimisela ngubamde ne? Ndizimisela bamfutshane, andiyazi ba waye ndizimisela bamfutshane. Phofu kwamna ke ndiyathanda uzimisela bamfutshane wethu. Kwayizolo benjirhalela uba ndingabi mntu. Yho ndavenda ngakanani. Bekuyizolo kanene la nene. Ethi oh yatshe zami uziqaphele kanti. Mosini andithi ndim lo wayesithi apha phambi kwenu. Xa ube lapha ngapha, xa ube ubulapha ngaphambili. Wazawuhamba wahlala pha phantsi ugqibela uyithetha le nto uyithetha. Ube kuzinika ithuba wethu ukucinga uba yintoni lo buyithetha pha phambili. Yintoni lo buyenza pha igama layo. Ithatha ixesha lingakanani. But andiqondanga ukuhlukumeza hlobo zenkosi ningakhathazeki. Inkosi enisikelele. Yokuba beninongena kethana apha entliziyweni yam namhla. Kambe ndithi kandicokola namadoda amakhulu ngapha ndithi hey kethana uba bendizimisele nyani ke uba ebudeni ingase be 30 minutes. You are there 30 minutes plus times. Uyayibona? But ke ilena ndi apho ndikhoyo ke hlobo zenkosi ilana ndiyana ndithi le nto ndive ngase ndiyithethe ke yona. So ndiyana ndithi ke make sinyamezeleni mani. Ibimnandi yona ne qha ingqele ibisipayisile. Masinyamezeleni. Into endiyithandayo kubana xa nigodola nam ndiyagodola. Bethe kushusha bepulpitini andifuni ke ukutshintshwa amacala nize epulpitini. Into wenzeka izolo ngoba nje ndingemapha yho ndave ndatshisela nyani. Yho iba njalo nyani ke masinyamezeleni. Okay, ndithe sityhile iBhayibhile zethu kwincwadi kaMateyu ne. Fanele nithi kaloku hayi ni. Andithi ngoba benthe Luka 18. Ngoku mna ndithi kamva andithi ndithe masityhileni incwadi kaMateyu ne nithi ke nina no. Ne nithi no ne. Benthe masityhileni ke ekaLuka chapter 18. Sayifunda ndikhawulezise ngave nibone nyani ba hey sisentweni namhlanje. Awuzufunda intona lesikuyo yilesikuyo. Intoni ke yilento sikuyo nje. Intoni egama layo wena ubona ingathi ibhalwe intoni. Ithi apha kum umzekeliso ngomhlolokazi nomgwebi ongenabulungisa. Verse 1. uYesu wabenzela umzekeliso ukubakhuthaza ukuba bahlale bethandaza bengatyhafi. uYesu ubani? Wabenzela ntoni? Imani ke bantwana benkosi. Uyabona la mntwana kaRhabashani uyithetha kakuhle into apha. Uthi kayithetha kune levels. Level 7 abesifunda.
sinebachelor moseza levels andithi. Ukuba ke noba awufundi, ukuba ufuna i-levels eziphezulu, ngapha kokuba ufundile kufuneka uphendule umbuzo obuziweyo. Akani? Ya. Uthi uYesu wabathini? Wabenzela ntoni? Umzekeliso. Wantoni? Wokubakhuthaza. Andikabuza uba ebakhuthazela ntoni. La mzekeliso wawujonge nini? Ekubakhuthazeni. Obani? Ethetha nabo abafundi bakhe uba abafundi bakhe. Ingozi isikelele. Cha iyasixelela uba wabenzela umzekeliso. Okay. Ukubakhuthaza ukuba bahlale bethandaza bangatyhafi. Kutheni le nto badinga ukukhuthaza ukuze bahlale bathandaza bengatyhafi? Ungazibuza umbuzo mhlawumbe. Okanye ungazibuzanga umbuzo ungakucinge nawe ubana why bade benzela umzekeliso wokubakhuthaza. Bakhuthaza uba bathandaze futhi bangatyhafi. Mna kandijongela amagama ayandixelela into okokubana xa uthandaza ingangenzeki ugqiba kwakho uthandaza le nto uyithandazela. Yima kanje. Ungangayiboni ugqiba kwakho ukuthandaza le nto uyithandazela. Nantso indawo esiqoba ngamandla. Ithi iBhayibhile kwincwadi ka-Isaiah 43, ndenza into entsha, intshule ngoku, anikuyazi na. Ithi iBhayibhile kwincwadi kaMarko chapter 11 verse 22-23, usuka ku-20, iqala ithi ku-22. Uba umntu uthi kule ndaba funqa ukuphoseka elwandle, atsho engathandabuzi enhliziyweni yakhe uba loo nto ayithetha inako ukwenzeka, yokwenzeka. Ithi ke ngoku ivesi engezantsi, ngenxa yaloo nto xa nisukuba izinto enisukuba nithandaza okanye izinto enithi nizicele nithandaza, nikholwa ukuba ninako ukuzizuza, okanye kholwani, enye iversion ithi kholwani baseninazo nozibona okanye nozamkela. Enye ithi enithi nithandaza okanye nizicele nithandaza nikholwa uba nawuba nazo niyakuzizuza. Sevani? Into yenziwa ngela xesha. Mosi into yenziwa ngexesha uyithandazeleyo yenziwe. Kuyenzeka ithi uyathandaza ngoku, uyayicela le nto, uyakholwa uba unako ukuyamkela. Ithi iBhayibhile uzoyizuza. Uyizuzile ngela xesha, uyifumene, yenziwe okanye yenzekile. Qha idileyo okanye ukungayiboni kwakho ukwenzeka kwayo, ndingathi into ekhoyo phakathi kokuyibona kwakho yidelivery, ukwenzeka kwayo. Siyafumanana? Koku ke ngoku thina siphosa itawuli khona. Thina sifuna uthandaza siyibone ngoku. Kanti wayesixelela uDlamini ngokuya wayepha kula Isaiah 43, uThixo sithi wenza intsha, into entsha, intshule ngoku. Intshule nini? Ngoku ngela xesha ubuthandaza. Uthi uDlamini elapha, I think kulo mhlangano odlulileyo, ifikile inkosi pha kuye ethile isithi umntwana wam ubhubhile.
kodwa ndiyakholwa uba bekwambeka isandla uzawuphila. Athi ke ngoku xa efika phaa emzini wayo njengoba behamba beyofika bathi abapha tanobhubhile athi uYesu hayi in fact besasithulele nje besenza isiphithiphithi sabo belila athi uYesu utheni niphithizela nje akafanga umntana ulele yes akafanga ulele kuthiwa ngumprofeti ndizama imitate umyeni wakhe anti wayibeka kanjani uyayiva then athi vuka izothi into le ntombazana iphile nini ukufika kukaYesu noba iphile phambi kokuba uYesu afike okanye ngoba thi uYesu umntwana ulela akafanga unyani serious nokuyaxoxa ya ke unyanisile yebantu benkosi awubone kaMhamende wakho dlamini bathi unyanisile efikile uyisesuka kuyo umntana efile wathi intombi yami ifile ibhubhile ngoku kodwa ndiyakholwa uba kawunayibeka isandla ingaphila akakafiki uYesu ayibeka isandla usafika nje akakasibeka isandla noba neqabela ngaloo ndawo akakasibeka isandla wayinyanisile ngokwathi kwaba abalilayo ayifangile wayinyanisile wayinyanisile sande at least anolahlana ngumfazi wami wayinyanisile wayinyanisile uYesu kayithethe into enganyanisanga lani ndifuna uvelqonga noba uqine wayinyanisile qha ithi iBhayibhile akaxoki uThixo wayenyanisile ngoba intombazana ivuke kaloku wacela into kuye ngelo xesha ukholwa uba ilo hlobo uzayifumana njengokuyicela nje ube sowukholwa uba uzayifumana uyifumene mamelani ke ingathi ndiyahamba apho siya khona kule ndawo bendifunda kuyo qha ndisemali ndiyanisizela uba uyandihlekisa ke ngoba ubuthi wena inemandi laa nto qha ingqele ngoba yabona kule ndawo sifunda kuyo ndifuna eyona ndawo siya kuyo ndifuna nendifumane siyazi uba sithetha ngantoni ithi mandivele ndifunde icebo igqibe ketha naye suka man andifuna uthreatisha lexesha mna ndiyazi ngase nikhululeke sithethe siyoma apho kufuneka sime khona bafuneka sime khona nama ndifuna unigodolisa but mamelani ke make ndifunde yonke abakhuthazi babangatyafi ne wathi uverse 2 kwidolophu ethile bese mase wabenzela umzekeliso nanku kumzekeliso kwidolophu ethile kwakukho umgwebi owayengamoyiki uThixo engahloneli muntu uthi verse 3 ke kuloo dolophu kwakukho umhlolokazi uthile ubemana esiza kuye athi ndikhulule kummangaleli wami uthi verse 4 kwaba mzuzu engavumi kodwa kamva waqiqa esithi nakuba ndingamoyiki uThixo ndingahloneli namntu verse 5 noko ngenxa yokuba lo mhlolokazi endikhathaza ndomgwebela ndimkhulule hleze ndide ndikruquke nguye uthi verse 6 yaqhuba ke inkosi yathi kuveni okuthethwa ngulo mgwebi ungenabulungisa ngaba verse 7 ngaba yena uThixo akayi kubaphindezela na abanyulwa bakhe abakhala kuye imini nobusuku ngombuzo uthi ukuqhubeka akayi kukhawuleza na ukubanceda yabona kuyashesha unceda mamela verse 8 ndicinga basawuphela pha ngenene uya kubaphindezelela kamsinya nansi indawo esiza kuyo ke kodwa ke
akufika yena unyana woluntu ngaba wolufumana na ukholo ehlabathini apha. Ndihlalwa ngalamazwi I think ukusasa izolo futhi ekuthini ingaba unyana womuntu wolufumana na ukholo xa ifika ehlabathini apha. Lama gama okanye lamazwi lombuzo uthetha ngoYesu uthi kum ukuhlala kwami ngalamazwi yiconcern kaYesu le ubana ingaba xa ebuya uzawufika lukhona lukholo ebantwini okanye uzowafumana namakholwa ahlangabeze wona. Yehlobo zami make siyamkeleni inyaniso. Ndihlala ndisithi ke kanthetha masiyithetheni inyaniso, siyamkeleni inyaniso enzele basisindiswe. Mamela, uyabona xa kuthethwa inyani apha kuwe ungavumelani nayo inyani unengxaki okuhambisana nenyani. Imani bazalwane bakho. Akakwazi umuntu okanye umzalwane okanye inje lento awusindiswa namhlanje ngomso okanye kwalomini xa kushunyayela ilizwi kuwe uyamnandela okanye make ndenje mhlawumbe ngakumnandela kungakusindiswa namhlanje kumnandela kodwa kuphinde uhambe kwabe kuthi duke. Apho ndiza kwenza uchaza lanto ithi uqala wena uzinikele enyanisweni elizwini likaThixo, uzinikele uziqale awusindiswa mase ungaqhelanga nanga nelizwi likaThixo. Ingeyo ndlela yakho okanye ingeyo habit, ingeyo ndlela owenza ngayo izinto kwawufunda iBhayibhile le yaqaphela. But ekuziqeqesheleni ukufunda iBhayibhile, ufunda iBhayibhile, ufunda iBhayibhile, ufunda iBhayibhile kuye kukhulu ukuyithanda iBhayibhile apha kuwe. Xa sele kukhulile ke ngokuyithanda iBhayibhile uvele umthane umuntu othetha iBhayibhile kuwe usifa. Awusicengi, awuzisebenzi, awuziqweqwedisi ukumthanda umuntu othetha iBhayibhile. Uvele umthande. Nyandiva? Now ke ngoku ukukholwa ithi iBhayibhile xa ithetha ngokholo andithethi ukholo bayintoni. iBhayibhile xa ithetha ngokholo yayiva sivana kahle ithi ukholo luza ngokufa uve udaba lona luza ngelizwi, ilizwi likaThixo. Umbuzo wami ke ngoku uthi mamelani ke andani bandithethene nale ndawo xa bendithethe eqaleni ndithi uYesu uthi kazi uyawufumana ukholo xa isize ehlabathini apha. Ndithi ke mna ke yiconcern kaYesu le, yinto uYesu azikhathaza ngayo le uba xa ebuya uzabafumana nabantu ahlangabeze bona. Lithiwa ndim ke ngoku akazuza uYesu apha azolungisa abo bantu ukuze abafumane. Thina bakhonzi bakhe thina bashumayeli into econcern uYesu uvela yenze sibe concerned ngaye. Ndiyothini ke ngosixhosa into uYesu akhathazwa yiyo uvele okwakukhathazwa yiloo nto akutyala apha kuthi kube iconcern kuthi ubana uYesu nyani xa efika uzawufika bekhona abantu azobalanda, and abantu azobalanda uzobabona ngokholo. Uphawu lwabo izabe lukholo kubo.
bazobe bekhona. Uhambe icawa ayikokholwa kuhambe icawa. Ubheke enkonzweni ayikokholwa ukubheka enkonzweni. Ukukholwa yenye into. Mamelani. Ndini lo sisilungu akwathi ngenyimini xa ndithetha. Mr Mnuka wayeshumela kwisikole kuthiwa kusethwala khulu ngapha eMqanduli. Wathi anikholwa nini? Nami ndandikula nina ndandilapha phansi. Ile nto ndithi ndiyamthanda uDlamini uyakumqonda ngqo umuntu. Ngabofana umdelele ngafaka. Ngazisikelele. Athi nina nicinga ndiyaxoka bendiqonda uyaxoka nyani. Ndathini kaniphendula mna njengoba ndihleli babanzi. Uba lapho ukukwam. Kuthi ndiyakholwa babe ningakholwa ngani ngekho kwalapha. Awuphendule andiphendule ningatshongo. Athi nina ninokholo nje lokunigcina nesindisiwe. Aninalo lukholo lokuba yonke lento ithethwa apha eBhayibhelini ilo hlobo ilulo. Ezinto athi uYesu ningazenza. Wathi awutsho ndaqonda hayi Dlamini ndiyavuma. Andikholwa. Andinakholwa. Ithi iBhayibhile nansi imiqondiso ezolandelelana nabakholwayo. Bazobeka izandla phezu kwemilo liphile. Uthini wena ngaloo ndawo? Ungasibeka isandla phezu komlilo uphile? Uba uthi ke wena xa uthetha ngawe ungayenza loo nto ngoba kululuthi ewe ningayenza loo nto. Amen. Xa kufuneka ukuthandazelwe umuntu uncancezelela ntoni? Xa kukho ingxaki kusithiwa nanku umuntu makathandazelwe yintoni ekulaqazisayo? Ubuthe uyakholwa kaloku ndivumelene nawe. Ndibuza imibuzo ke ngoku ekholweni. Xa kuvela isimo sokuba makuthandazelwe nanku umuntu futhi uyayiqonda le nto uba udinga umthandazo lo muntu, yintoni ke ngoku ekucingisa abantu abangekhoyo? Nguwe mosolapha. Ndingabe ndiyiquke yonke le mibuzo ndiyiphendule. Kukungakholwa oku kukuwe. Oku kukulaqazisayo. Kolunga ndizame umfundisi wami ndenze indlela azofika apha. Yintoni le anayo umfundisi wakho ungenayo wena? Ndiyayithanda nendlela enza ngayo mayolo uYesu. Uthe nansi imiqondiso elandelelana nabakholwayo. Ayithanga nabefundisi, nabakholwayo. Nabakholwayo sikwashi. Itsho. Ngalokho ukude mthana. Ungathi ukufutshane kufutshane, anangxaki nalo nto. Akufutshane usikude. Ukwindawo ucobelele right kundivi. Ingasisikele. Kuyavakala. Ngawuqala ke kulo mzekeliso ithi wabenzela umzekeliso ukubakhuthaza ukuba bathini? Bahlale bethandaza bangatyhafi. Athi lithiwa ndim ke ngoku bendithi ke ngoku bethetha papa phambili sendihambe ndizothima ndiyifunde yonke. Yintoni ede ke ngoku kufuneka uba mabakhuthazwe abantu baze bahlale bathandaza bangayeki? Ndayithetha into ethi kungokubana ewe yona yenzekile ngela xesha bebethandaza ngayo. Kha ke ngoku bangangayiboni bangangayiboni yenzekile. Yes. Bangangayiboni yenzekile kodwa yona yenzekile. Ukuthi baba ngangayiboni yenzekile. Nangu umuntu ulelapha yakule. Uthandazela uba makaphile. Ugqiba kwakho ukuyeka kwakho ukumthandazela la muntu uphilile.
Cha ke ngoku laa mntu uphilileyo ungambona esenephika uba ebenephika. Angakhohlela ngoku ugqiba umthandazela. Ukukhohlela kwakhe akuthi akaphilanga, uphilile. Nako kungayiboni kwakho. Awuyiboni. Usabona esasimo. Wena ke ngoku thetha lento ukholelwa yona. Siyeke simo. Lento yenzekile uthi uDlamini eyicacisa kakuhle le ndawo hlobo zenkosi. Kula Isaya athi ndenza into entsha uThixo kuye intshule ngoku akuyena akuyi kuyazi na. Uthi intshule nini ngoku. Ngamanye amazwi njengoba ndithe ndiyayenza ngexesha ndithe ndiyayenza ngalo ndiyenzile nyani. Uthi ke ngoku awuyi kuyibona awuyi kuyazi na. Athi xa icacisa loo ndawo noba ungayiboni ngoku ndiyenzayo uba yenzekile uzayibona kakade ukuba ndiyenzile futhi ndiyenze ngela xesha bendithi ndiyenza ngalo. Ajo athi umzekelo esenzele umzekelo ngento entshulayo. Athi ukuntshula kwesithombo ayikuko ukuthini ukuntshula sikuchaza ngakhona. Thina ukuba izithombo ziyantshula hayi unjani ubona entsimini njengoba utyalile kule veki pheleyo awuyantshula izithombo ziyabonakala. Uba ufike masithi izithombo mos zivamise uvela kusuku lwesihlanu kuya kwesithandathu ukuyofika kwela suku utyale ngalo umhlaba xa uright kufumile. Uba ukutyele ngomvulo ngomigqibelo cawe xa umhlaba uright kufumile isimo sezulu sesihle uyakwazi ufika izithombo zivelile. Kodwa lona suku liqinisekileyo leli ubutyele ngalo xa ufika ngalo hayi ufika ke yekho izithombo basengxakini ngabangangeni egadini. Untshule nini labona masithi njengoba masithi uba zimele bazivela kusuku lesixhenxe afike ngala suku lesixhenxe ngosuku lesithandathu zingabonakali izithombo. Untshulile labona. Untshulile mabaphamisa izandla bathi akantshulanga. Untshulile sababona abangaziyo. Untshulile uphakamisa isandla ngoba uthi akantshulanga ne. Ndisema uphakamisa isandla bangantshulanga. Untshulile ewe ne. Untshulile labona nangona singasiboni isithombo sivela. Ngoba xa unotyhila kulamhlaba uzawufika esasithombo isithombo ingelilo lakho zolfakile. Untshulile. Ngamanye amazwi yenzekile lento ngela xesha bekuthiwa iyenzeka. Ngexesha soyibona ubona into engenzeki ngoku enzeke. Mangelani ihlobo senkosi. Uba le athi yokholo aniyilandeli ni ayifuni kubhadla kwethu lento. Ayifuni into beyile esikolweni nongayanga. Ayinanto kwenza nokuya kwakho esikolweni. No level 7 bethu abangeni ndawo ngoba ngaba babasokolisayo. So ukholo uthetha lento ufuna ubona yona. Uhamba ngale kuthethwe yona ukuthi into injani. Cha nalo ukholo. Yithi umzekelo uyolisa uza phambili bandimbeke isandla. Ihloko ibuhlungu iyeke iphile. Ogqiba kwamthandazela mna ndithi kuwe yoliswa uphilile. Andibuzi usayivana inhloko. Futhi andikhathali noba usayivana inhloko. Evena uba ndibeka isandla. Mna ndithi uphilile. Ndithetha ukholo ngoba iBhayibhile ithi uba ucele into kuThixo uthandaza ukholo uba iza kwenzeka uzayifumana yenzekile. Nalo ukholo ndiyamangala. Ukholelwa ntoni ilizwi likaThixo? Ngoba ikholo luza ngantoni? Ngokuva. Uve ntoni? Ilizwi okanye ngokuva uve udaba luza ngelizwi likaThixo. Litheni ilizwi likaThixo? Lithi ukuba uthe uthandaza wakholwa wacela into ukholo uzayamkela uzayizuza. Ndibheyise apho ukholo lwam.
ukholo kukuthetha lento ufuna yona, lento ulindele ubona yona against le ungafuni yona, kodwa malube nento lisekelwe kuyo. Lisukaphi uyithathaphi lento uyithethayo elizweni. Lonto ke ngoku yilento ke ngokufuneka ke hlobo luthetha lonto nokholo ukuthi kangaka kuthena ukholo lento funeka silimasterishe sonke. Kungokuba kwesi simo esiphila kuso kule mihla esiphila kuyo funeka wonke umuntu ahlale ready to live by faith. Ithi lizwi even nekholwa lizawudla ubomi ngokholo lwalo. Ibeka kanjalo enye iBhayibhile. Itheni iBhayibhile umprofeti ophila ithi ilungisa lodla ubomi ngokholo lwalo. Ilungisa intoni? Likholo. Ngamanye amazwi ikholwa lizawuphila ngokholo lwalo. Akuzuphila mna ngokholo likaKhanya. Lento levesi kumi ibuyisise ke ngoku ekuthini ikholwa ngalinye kufuneka libonise lona uba liyakholwa. Izawubaphi lonto ke ngoku ifuna uveza lonto izawuvela ngoba kube kwisimo namhla esikuphushela ubaveza ukholo lwakho in the absence of others. Yaba yonke kumsha. Ithi ke ngokulonto ithethayo in the absence of others. Ithi londawo kuzawuba kwisimo ne okanye imeko nabani na apha phakathi kwethu azawuzifumana ejongene naye. Futhi ngelo xesha kube kungekho umzalwane kunguwe. Elo xesha lihambela ngenye into lijongene na uba wena veza ukholo lwakho. Yeba ngenye xesha uThixo ufuna ubonisa ubunganga bakhe. Wena ke ngokweyakho into kulonto kukubana wena veza ukumkholela kwakho lo Thixo uhamba naye. Ekumkholelweni kwakho lo Thixo uhamba naye wenze njengokwethetha okanye njengokwekukhokela kuzavela ubunganga bakhe ekwenzeni kwakho. Wena uyenze lento kususwa intoni okanye ukhuthazwa intoni lukholo nalo kulo Thixo uhamba naye. Ngoku uThixo afuna uThixo akazutsho uba kwesi simo ndifuna uveza ubunganga bam uzakwenza isimo cha. Hayi kaloku hayi nani ke khanimeni ke nisebenzisa ingqondo ezizeni. Bendinganengxaki kanjani kukusukuma ndibaleka apha esitulweni ndizothandazela umuntu apha osisiqhwala. Masithi kobuqhwala bakhe west part of it umlenze wakhe mhlawumbe umile woma into encinci nikanibona lamlenze mncane ukuthi ubone ngathi mhlawumbe into enjalo apha. Yithulu njalo ke lo muntu lapha ngaphambili. Athi uThixo kumphanga ngomoya engcwele. Yapha kuye ufika umbeke izandla ndizawolula lamlenze wakhe ume ngqo njengomnye. Into engamsokolisa usuka ndibaleka phansi siza kuye. Ngoba sethi endive kahle uthi umoya engcwele. Xa ke ngoku funeka mna ndikholelwe ilizwi likaThixo lithi lonto ndithe kandithandazayo ndacela yona uThixo uzakwenza yona ndize ngolokholo ndibeke isandla. Engakhange aphinde athethe enye into ndimthatha ezwini. Yena enza amina umlenze abe right amlenze ukhulubele ngangomnye inyawo lethi ubone nithi hayo uthatha utheni awuthatha inyawo amandla nawo ndo ngamandla wami ngoku uThixo wenzileyo uThixo wenzileyo eyami into ndikholiwe qha uba le nto ayithethileyo ezwini lakhe injengoba ithetha. Uthi athi kaloku kwenye indawo benisakhumbula abazalwane bami uba bekungenjalo ndinixelele. So usixelele ke ngoba kunjalo. Okanye akasixelelanga enye into akathethanga enye into uba izokwenzeka. Uthe loo nto sithe sithandaza sikholwa uba sinako ukuyamkela sizoyizuza.
xa ebuya uYesu uzalufumana na ukholo ehlabathini apha. Ithi lo ndawo ke ngoku kanti uphakamisa ngokwami lo mbuzo. Uba uYesu benofika kusasa ngomsekuseni, esilithi ke sibe nethuba loba ke basigqiba uba singathandazi singalali senze all night prayer siyenze. Uba benofika ekuseni uYesu ebezalufumana ukholo apha endlini esime ngengubo apha ehlabathini, ngoba ehlabathini abakhulu ukuthi lizaba likhulu ukuthi uba uYesu benofika mkhaya mntakantamehlo ekuseni ngomso ebenobuya ebezalufumana ukholo apha endlini, ebezabeqonde inhliziyo nenhliziyo ke ngoku apha kuthi. Mamelani hlobo zami, akukho muntu uzawukholwa ukuba xa edibana nesimo namhla somuntu ogulayo noba kupha elalini acela uba hey umesi ubambekile apha uqulekile khawuze uzombeka isandla uphile, siva kuthiwa kuyaphila kulaa nkonzo yakho, uzawukwazi uyenza loo nto akholwe futhi atsho athandazele laa mntu akholwe kwenzeke. Kodwa lo muntu akangomntu ozifundise ukuthobela ilizwi likaThixo, ngoba kaloku awuzusuka utsibele kukholelweni okanye kwamkeleni ilizwi elithetha ngoba xa ubeke izandla phezu kwemilo lizophila ungalamkeli eli lithi lizwi. Njengomzalwane awulindelekanga uhleba. Njengomzalwane awulindelekanga unenhliziyo engcolileyo ubacingela kakubi abanye abantu. Njengomzalwane awulindelekanga into okubana umuntu olungelwayo okanye ofumana into enhle wena usuke uthi yithana akwabibindini shunyakamile. Ewe ungabe na uyayifuna lento yenzeke kuye, ayikakenzeki kuwe, khawubuvuyisana naye lo yenzekileyo kuye ukubonisa inhliziyo ehlambulukileyo, inhliziyo clean. Ngoku uyivuyela kwakho lento yenzeke pha kuye uyibizela kuwe nawe uthi ndiyayithanda into yenzeka kanje emntwini. Ngexesha uba nezothe xa kulungelwa ummelwane wakho, wenza izothe kulungelweni kwakho, nantsi ingozi apho ungayiqondiyo. Then awuhambi ngokwemfundiso wena, awuhambi ngokwelizwi likaThixo. Uzalithatha phi kukholo lobeka isandla phezu komlwelo uphile? Ngoba ayiqali pha emlwelweni uphile, iqale kuvumelaneni okanye kuthambeleni imfundiso kaThixo, ikuqeqesha. Ile nto kaThixo Dlamini xa ethetha ayiqali pha ekuthini khawusukume azothetha uThixo kuwe, khawusukume uzonika imessage apho uzogqithisa lo myalezo. Hayi, iqala uba kuqala umuntu athi tshayela apha endlini. Kuqala umuntu kuwe athi le nto undinika ngayo ukutya okanye le manga undinika, le glasi undinika ngayo amanzi imdaka, angawasela kuniki. Funeka bake uqale uyopura la glasi ubuyise amanzi. Futhi ke ubuso bakho bukhululekile. Hayi ufice ke finish. Hayi umuntu ungasazikhelele kamanzi qha. Xa ke ungakakameli naleyo. Mamela, ngexesha ungathethiyo uyenzayo qoqo mama. Ndiyazimamela emningi. Mna ndivale into engathethwayo. Umuntu abesebenza uchuke kuseni, funeka ubamba amanzi ekubanzi ukubanda kangaka. Hey, nto ndasifaka kuyo. Utsho apha enhliziyweni. Nto ndasifaka kuyo. Uyambomba. Elo xesha ulahlekwe nje into yoba ukwi-training yokuqhelisa ukumamela, ukutsho instruction.
mamela bazalwane, umuntu akasuki awuthobela uThixo engaqalanga ngokuthobela abantu. Hayi khanisebenze namava wenu. Sebenzela ithuba nje usindisiwe. Umuntu ongavi umuntu akabinto ndithetha ukuthi akakhula apha ekusindisweni. iBhayibheli inendawo ethi ke kuncwadi yeProverbs, uba uyazenza ezi zinto uzawufumana igama elihle kuThixo nasebantwini. Igama elihle ulizuza kuThixo ngokuba uhambe kakuhle phambi kwabantu, ukuhamba kwakho kakuhle phambi kwabantu, uyohamba kakuhle phambi koThixo. Then ngoko nangoko ke ngoku you earn the respect. Akekho umqhankqalazi umuntu ongevayi onegama elihle phambi koThixo. Akevayo abantu kukangakanani kokaThixo. Atsibele ukuveni wayi kaThixo. Soze. Xa abantu bafuna loo nto mthatha. Funa uva uThixo ethetha apha kumna. Haleluya bazalwane. Azathethe ngolesingaphi. Abangayicaweni ubuyisela ngomphoqa-phoqa. Lapho ke ngoku uzawuphetha uzenzisa. Phethe kuvuka abaprofeti abaxokayo, thina ungathethi into. Usicingele uba mawuthini. Nakho umuntu uzawuthi nsithi umoya engcwele ukuthi akathakatshongo. Sekutheni uqala ihlanganisele nje. Ingozi isikelele. Unyana womuntu uzolufumana ukholo xa efika. Bendisathi ke xa enofika ngomso ekuseni. Sithini sima apha enhlizweni yakho? Ukholelwa ezingaphi kwezivileyo ezinhlanu? Yebazalwane, apho ndithetha khona nisekuthini? Make siziqeqeshelene kuthini lento uThixo athi ilo hlobo. Siyamkela ubana ilo hlobo ayithetha ngalo. Uba uThixo uthi sukukhanyela into yaziyo, yiba ngulo muntu uphela ngolo hlobo. Sukukhanyela into yaziyo. Ayitsho iBhayibheli bazalwane, ikhona ivesi etsho eBhayibhelini. Musa ukuyikhanyela into oyaziyo. Iqala iphinde itheni ivesi naye niyakuyazi inyaniso, yayinyaniso yakunikhulula. Yophulwe ngubani iglasi andiyazi. Uyayazi kakuhle yophulwe nguwe. Uthe wena uyazi. Ithe iBhayibheli uzawuyazi inyani, yayinyani izakukhulula. Uthe bayithembi ukuthi le glass ketana yophukileyo apha, yophuke ngempazamo, yophuke kum. Amaxesha onke ndiyakhumbula kakuhle ke kule area ndisasandusindiswa. Ndiqonda uba xa umosika wenze into uqonda kayiseyibuzwa ke ngoku vele uqonda xa ubuvumile izakubeka esimeni esinyekenyeke ngoba usesichengeni songxoliso. Kumatyeli onke yayifika nakumlolo, kumatyeli onke endandikuba kuloo meko ndandivele ndiqonda uba mandisengxoliswe ngoba ukuthi kwam andiyazi, ndishiyeka ndibuhlungu. Ndaqaphela loo nto. Ndaweni yoba buhlungu ndikhetha ungxoliswa. Futhi ndawuvuma unani khona okuncinci ke ngoku ukungxoliswa kule game. Ndive ndiqonda uba mani inyanisile le nto ithi uzawuyazi inyani, yayinyaniso iza kukhulula. Inyaniso iyakhulula bazalwana, ayiyo yokusibopha. Ngamanye amazwi, but xa usayiva kwimeko yokuthethwa kanje ingathi inyaniso ikubeka emhlabeni ongemhlanga ngokubana ube sesichengeni sokuxhatshazwa. Beke wavumela loo nto ke yokubana uba uyavumelana nenyaniso ngohlobo inyaniso ibekwa ngalo, uyaba sisilo sokuxhatshazwa. Khumbula uzweli ka ufika kuloo ndawo ubana suku uSathane sebenzisa istrategy sokuba gquma le nto ibimele uyayenza, ungayenzi ngohlobo ibimele uyenza ngayo, awusiba nampumelelo ke ngoku. Inkosi
Ingasisikelele. Masikholwe. Nangoku mamele abazalwane bengqena ixesha esikhulu lifuna uba abantu bathini bakhona. Futhi ke sikhumbule ke ngase sifikelele emkholweni uThixo bafuneka simkholwe without fear. Nisakhumbula ukuthi uDlamini eshesha ngokukholosa ngoThixo ngokungoyiki. Funeka sikholosile ngoThixo ngokungoyiki. Stay fearless. Okwengonyama. Ingonyama khosilwana ngihlehla phambi kwaso. Fearless. Ndaweni yokuba yona ibe nefear zezinye izilwanyana zinewari ngayo. Ke wena ke ngoku uyaboniswa gqithi uyingonyama okanye ufuna sizibe zingonyama thini? Ubuphi umntwana bekoti apha? U54 uverse 17 esithi zonke izikhalo ezikhandela ukulwa nathi azikuba nampumelelo. Nelwimi zonke ezimelana nathi ematyaleni sazigweba. Ndiyithande kayithi eli lilifa labakhonzi bakaYehova nobulungisa babo obuphuma kuye. Lilifa lethu eli. Lokuba asibuyi ngamva. Kodwa ndiyabazalwane. Xa kufuneka ureverse singamfaki kuxa semfunayo. Xa kufuneka singamfaki kuxa semfunayo. Xa kufuneka efakiwe. Hayi. Reverse. Guquka. Ureverse ukuguquka utshintshe. Khumbula lapho uwe ubusuka khona. Uyumva. Faka ureverse. Uthi faka reverse andijike. Sekulate. Akuze kube late. Ingasisikelele. Then masingamfaka ureverse, masisingoyiki, masingahlehli. Bazalwane, ndiyeva abantu bakuthi akufuneka isoyike. Xa ndisenbe nenhloni, utheni uthethelela ukoyika nje. Hayi bazalwane ndoyiki khona. Xa ndinenhloni nje kuhamba ndodwa. Usuka kodwa ukoyika. Woyika ngesikolo ne? Woyika ngesikolo. Hayi andisho uba ndiyoyika mna nje ndithi ndinentloni. Phaa entliziyweni yakho ezintloni yazazi uba zithini kanye. Uyoyika. Ndithanda ngokuba ke ukoyika noba ungathi awoyiki utsho ngomlomo awoyiki. Kuyakwazi uba kusuke nje. Hayi bazalwane kona ndoyiki. Uyoyika ngokwathi akoyiki. Ingasisikelele. Manalani ke into eyandisokolisa ke mna ke ekungakholweni ufike ndisoyika. Ndandiyani ndicinga uba le nto iza kwenziwa ndim. Ngoku ke kulaa nto uba ndicinga uba iza kwenziwa ndim ndinento ethi uba yenzekanga. Ndibhudeke ukuthini ke ngoku andikholwanga kakuhle laa nto ibithethwa ndiyivanga kakuhle. Kuthiwe kaloku ukuba uthe uthandaza wacela into ethile ukholwa ukuba uzayifumana uzakwenzeka. Then ndilindele loo nto. Uthatha uDlamini ke ngezi ndawo xa ethetha ngenye imini thina ibimele uba sithandabuza uba ingengenzeki. Ibimele uba thina singadana xa siyibona ingenzeki xa ekunothi kanti ayenzekanga. Ayona nto fanele uba into esijonge yona leyo ingengenzeki. Ndijonge ubhunca yenzeke. Hayi. Ibimele uba thina sizawufuna ulaxaza ke ngoku xa sithi hayi bo utheni ngathi kubonakala ngathi ayenzekanga nje. Ifuneke ngona ngoku sekubonakala ngathi ayenzekanga bese ithi thina yenzekile. Ndithe kaloku ngoku sekubonakala ngathi ayenzekanga. Andithi ngoku sekubonakala uba ayenzekanga. Mamelani. Ndake ndabalisela ndandisebenza eklinikhi eNgqungqu, I think kungo-2003. Uthi unontombi phaya esincokola sobabini uthi kwakufike umfundisi uSithole ngelo xesha apha eMthatha. Uthi kukho unontombi kwela cala labo
uzaya kwi-interviews ngomso zomsebenzi, ufuna umsebenzi akasebenzi, kwava kwasengakwazi uthetha le mini kufuneka aye kwi-interviews. Aze aziswe ngumama akhe apha enteteni kwaSithole uba mthandazele, wathandazelwa ngutata uSithole, washiyeka engathethi, wagoduka ngaloo mini engathethi, kwasangengomso engathethi. Kakusengala mini yesithathu wathetha. Impiliso yakhe wayifumana nini? Ngalaa mini wayithandazela. Ibonakele nini ukuba nyani yenzeka laa nto wayefuna yenzeke? Kusuku lwesithathu yenziwe. Ndenza into intshule ngoku, awuyikuyazi na? Into efuneka kuthi bazalwane, masithatheni ezi principles zokholo, masi-aplayeni ukholo. Ndithini kasithi masi-aplayeni? Masilusebenziseni ukholo ngohlobo iBhayibhile libeka ngayo, then siphole. Uba bathini abaqali kwethu awungendawo. And sikhumbula into emayisincedise ukubana aba bantu baqali kwethu okanye aba bantu wena uphithizela ngabo abavanga into ezivileyo, abazazi into ozaziyo. Yiyo le nto bathetha ngohlobo. Bazawumangala xa kuphuma kulaa ndawo uthetha kuyo wena. Paul sithetha ukholo athi uyaboniswa lo akabhadlanga. Xa sekusenzeka kuzabuya yena athi hey, akawucacise ithini into yakho, uhambe eTebheni. Ithini into yakho, umuntu onjani kanje lo? Uvele wenze nje into uthini okanye into zakho zithambisela endlini ezaba singakubonanga. Hayi ndinje nandithi nje xa iBhayibhile ngoba ithi xa siphila ngolo hlobo ke ngoku nanini unyana womntu efika inkosi yamakhosi isihlangabezile izawufika ukholo lukhona ehlabathini. Wena ke ngoku khawususihlabatheni ungathi azibunyana womntu uzawufika lukhona na ukholo apha ehlabathini. Kanti xa ebuya unyana womntu uzawufumana ndinokholo na? Ibuye ke ngoku loo nto isise kulaa ndawo ithi ukuba ujonge uba unyana womntu afike unokholo, umlindele nini? Nicinga uba angabuya nini uYesu kwiminyaka emibini ezayo? Angabuya ngomso? Angabuya ngomso? Uba sithi kaloku angabuya ngomso, ithi le nto masibe nokholo nini? Ngoku. Ungathi sayiqwalaselisa kakuhle le nto ngomso. Sandi, ingathi uyandibhobola. Ingathi kebekho emntwini ozela umntu amanencane amehlayo. Ingathi ayandishiya, ngase ngoku ndiye kuwavula nje kakuhle ngoba ndibone sevalekile. Ndikubhobola kakuhle myeni wami. Uthinathi. Yeba. Kodwa kuyavakala ne? Kufuneka bazalwane sinokholo, yi-requirement le. Yabazalwane, ukusindiswa kwethu kuselukholweni lwethu. Kandithethe into zenyani. Yonke into yokuphila ubomi bokusindiswa kubiza ukuthi uyakholwa na noba hayi. Abantu kandithethe inyani yodwa ke ngoku ndingayijikelezi. Yonke noba kufuneka enzeni umuntu isizathu esibangela bangayenzi loo nto kufuneka yenzile lukhona, alukho. Alukho. Mamelani ke. Niyandeva ndithi mna ndavuma ndingumzalwane sinisile, ndingumfundisi. Uba hey, andikakholwa ngohlobo. Yeka kufuneka ndikholwe ngalo. Kulapho kwathi ke ngoku kwakhona ibhawuthe elitshintshayo bana into ebalulekileyo qala uvume uba le nto ivayo isithi kunje kuwe. Khawuvume uba kunjalo, yini isihlobo sami? Mamelani. Uba ngoku ithi mhlawumbi bendithanda bamnyama ngaphezulu koku ne? Ndithi ndimnyama bekusithiwa
yenza kanje uzaba mnyama ngaphezulu koku. Ndithi asendimnyama ngaphezulu koku, ndimnyama lo mhlobo ndiwufunayo. Ndizaba mnyama ngalo mhlobo ndiwufunayo. Andizoba mnyama ngalo mhlobo ndiwufunayo ngoba ndiyenzi lento kuthiwa mandiyenze ze ndibe mnyama more. You understand? Then ukuthi ndimnyama more kundenza ndibe mnyama more. Injalo ke nasemkholweni. Ungatsho mafundisa hayi ndiyakholwa, ndiyabona ukholo lami lukhulile. Ndenza umzekelo ke emntwini. Hayi ndiyakholwa ngoku. Imvuselela lantshumayelo ndiyakholwa. Imeko efunisa ukubonisa ubana sithini kanye buthini ubunyani bakho ngobhekiselelo olukholweni. Aqala umuntu ayandaze athi ukuphenika kwakho kawujongene nesimo kutsho ukuthi awukholwa. Mamelani, ndithetha inyani hlobo senkosi. Mna ndinemvakalelo ethi utshanje andiyazi ba kodwa nathi utyanyani lapha kumlendo ubana mntakamnokwa uninzi lamarhamente ngaphakathi ebandleni hayi bamamkele uYesu banaye izihlobo zam ningakhathazeki kodwa abakholwa. Anditsho nami basendiyingcaphephe kodwa ke ikhona loo nto. Undiva kakuhle xa ndithi into eveza into ukunyanisa kwale nyaniso ndiyithethayo zizimo esithi sisilunge sijongane nazo. Okokuba ngaba umntwana wam unengxaki ethile noba ngokwesigulo emzimbeni akekho right, andilali ngenxa yoba enengxaki umntana wam, andilali ngasombululekanga, ithi loo nto mna ndinengxaki. Yile nto ndithi ukuphenika kwakho kuveza ungabikho kokho lapha kuyo. Thina ibimele uba siyayibona ingxaki yoni ikhona. Okay, mandithandaze kuThixo. Ngexesha ndithandaza kuThixo, I'm handing over ingxaki yam kuye. Uba ndihande over ingxaki yam kuThixo, ndiyinikezele kuThixo ingxaki yam, ikhona kum? Ukutheni ningalalanga? Umthombo bam buyephi? Futhi ndingalelanga nje ndicinga ngale ngxaki. Mamelani, kwenzeke ntoni? Ndiyinikezele kuThixo noba ndisayigcinile? Ndiyigcinile. Qha ndithi ndiyinikezele kuThixo. Ukushiyeka kwakho xhalabile kuthi ixhala lakho lisekuwe. Akathi phosani kum onke amaxhala enu kuba ndinikhathalele. Abazalwane into abayenzayo abawaphosa amaxhala kuThixo kube sikhathalele. Bathi bawaphosile bewagcinile. Bashiyeke bexhalabile ngamaxhala abo, ashiyeke amaxhala abo ebangcungcuthekisa. Kulapho ke ngoku sabhaqa izimo ezingalindelekanga. Uthi ke ngoku kum uyakholwa. Uyakholwa nyani ngohlobo lwakho. Xa ukholwa ukuhlobo engalaziyo. Yile nto ndithi ke ngoku le nto ifuna ubani abuyele kuye. Ithi iBhayibhile masijongane uba ubani ukulo na ukholo olu lukaKristu. Usho ukuthi akhona amakholo athile esingayichana incama indawo bayawo. Yebona? Mhlawumbi ngala amanyathi uThixo unceda ozincedayo. Andivanga maseBhayibhile sitsho. Ubethi masiwaphose kuye. That means ujonga uncedo kuye. Awukwazi ukuzinceda. So lo ncedo ozincedayo ke ngoku ndingamazi ke ngoku uthini mamsoni. Yebo? Ngathi sithi izingathi ndakushiya kancinci. Ngoku ndizama ukukaptshalisha ubana sisekunye sihamba nawe. Kuyavakala inkosi isikeleni. Uba angabuya unyana womntu ngoku, angafika lukhona ukholo apha kuwe. Uba angabuya unyana womntu kusasa, angafika lukhona ukholo apha kuwe. Indlela etsho umuntu ukuba uyakholwa nazo indlela umuntu izinto azenza ngayo.
into ethetha ukuthi ke make siziqapheleni ke hlobo senkosi indlela thina izinto esizenza ngayo, indlela thina izinto esizihandlisha ngayo iveza amakholwa noma iveza abantu abathi bayakholwa kodwa akukho kwakholo kubo. Mamelani ndizawuyeka liyahamba nexesha bethuna, ndizawuyeka. Ndikhumbula sisatrain apha eGeneral noDlamini siya eQueenstown, sihambe ngebhasi sekulate. Ngoku sake ibhasi yethu yayiqhutywa umuntu onxileyo xa singamqaphelanga. Iwenza uDlamini phambi koba sihambe nalo uthi uDlamini manje akanimjongeni lo muntu akanxelanga lo muntu. Yesithi akhona akabonakali into singayibona, hayi akhona naye silahle impahla. Yeyi sisahambe endleleni, abafundi batsho ingoma ebhasini, itsho ingoma. Le nkosi futhi yayimele uba ndiyiqaphele nam ngalaa xesha ngoma kangathi ingoma iyandihlelo. Mayitsho ingoma, mayitsho ingoma. Uthi uDlamini ngokasendihlekisa uthi nani niyamushela ngengoma lo. Sayitsho ingoma nyani, sawe kube kujalo. Ucabe ibhasi ikhwele ezintsimbini, ibhegi isuitcase emva kwethu zazingathi ziyandinga. Antizibhakisha phambi kwebhasi ecaba ibetheke ezintsimbini ke ngoku entsimbini ecala kwendlela. Zazingathi zigityiselwa ngumntu thuli. Sebaphezu kwentloko zethu. Uyobheka phambi kuthi papi. Hayi ke yahamba yonke lo yawo ibhasi. Kangoba ndithi ke ngemvelo ngaloo nto yeDlamini. Yemhlobo wam uThixo uyandinceda. Ndiyaqala ke ndizibone ndisemngciphekweni ndingoyiki tu. UThixo awenze into apha kumthi. Ndingonwabile nto, ndivuyela ntoba kaloku uyaqonda mana mama ndicinga, abantwana bethu, yini abantwana bam? Ndathi uThixo undincedile. Nyhani kanti uThixo uqhubeke nomsebenzi. Wenzile. Okwesibini ndizikhumbula ngamatyeli mabini. Ndiyawuza kwelesithathu manje ndingafiki kulo. Ndineveni endandinayo uqala kwam uyithenga. Yaqengeleka, yavuthuluka, yaphela tu. Ndashiyeka ndiphuma ndinje. Ndayibona kakuhle uba izawuwa uba iyathanda. Ndathi kanti brakes ndiphezulu. Ahutshu uyotsho ezangakhomeke kuzakwaziwayo. Kusendaweni ehlayo egraveleni. Iwarenda banayo ndikhwelise unkosikazi womnina wam nomntwana wakhe apha ngemva. Omnye umsingathile kanje ngosandile. Iwarenda banayo into yoba yini ulimaza abantu. Abantu unceda uThixo abasindisa bonke sasine. Yavuthula imoto yaphela tu beyond repairs. Ndashiyeka ndiphilile nabo bephilile. Akwenzeka noma zange ndoyike tu as umuntu ojongene nokufa. Ndathi uThixo undincedile. Wena uthini kuba njani kuwe xa ujongene nesimo esibonakala ngathi kwizimo ezinjeya abantu bayohlukana nokuphila. Wena ushiye kwizile yabazalwane masiqinise ubambelele. Loo nto ke itsho ukuthi awukholwa. uDlamini uthetha ngokholwa apha ngenye imini uthi ithi iBhayibhile sawuzitya izinto ezibulalayo okanye ezinobungozi singasenzakalisi. Athi ke ngoxa ekuloo ndawo athi wena xa utye into ebulalayo yintoni ekuwarishayo? Uwarishwa kuba awuzukwenzakala yile nto uyityileyo okanye uwarishwa kuba ucingi inzakalo ezawulandela kule nto uyityileyo? Yeva uPawulos kwincwadi yezenzo ithi iBhayibhile inyoka eyayitya umntu imbulale kwixesha nje lingephi yena yamtya esandleni wayivuthululela nje emlilweni kwaphela ngayo inyoka. Ithi iBhayibhile bathi abantu noba sisindile elwandle utsho ukuthi sisigebenga esibi ububi bakhe buyamlandela impindezelo iyamlandela impindezelo kaThixo. Sesindile elwandle utyiwa inyoka selapho uba noba sebesindile bebonke makangasindi yena ngoba ungumntu obubi. Bathi bahlala bajonge uba balindele uba uzawudumba okanye asuka afe akwenzeka nenye yazo. Batshintsha ngoko nangoku ayingumntu lo nguThixo. Surely uPaul ngoba wayekhola iposibility uba wayeyazi nalaa nyoka uba
ubuthenje ayamwarisha lento bemtyile ngoba uyayazi uba inyoka ithi ibhayibhile inyoka sozinyathela inyoka hayi into yasebhayibhileni leyo omnye umzalwane wayethetha apha eTV athi ucaba wayetyiwe inyoka ngutsho kwakhe uthi engadumbanga engamqaqambeli into akafuna isibhedlela akafuna intoni uthi enzawuphila bathi abantu iyabulalana wajika amnishona bayangumlenze yajika amnyama yagrey yathini yatshintsha imibala uthi akuqaqambe akho nomzuzu kodwa kwasuka kwathi ngaxesha elithile about 2 or 3 days kwasuka kwathi nqam ezantlungu zaphela angathi azikho in fact izabeza ngabikho kwehla ukuduma yaphela yonke into aphila emveni koba bemthethe bancama abantu esithi ndizawuphela ndizova nokona hayi uzofa into elandelayo ke njengoba kuthi kuzawuthi emveni kokuthi wabesithi yena lo akuziwenza ngaloo nto kumzawuphela uthi kwabe kubuhlungu ndisiva kakuhle uthi futhi hayi kubuhlungu nganxa ukholiwe ilanto ke ngoku besithi phaya eqaleni wayeba ebanzela lo mzekeliso ukubakhuthaza bangatyhafi zabakhona into ezingazi zibe zizityhafiso izinto ezifika zenze ngathi ayikho le nto ithethayo hayi ke zikhona ke ke ngoku asinga mose ifamily zethu emakhayeni wethu abasenzanga uninzi lwethu banenhlahla khona basendisweni uninzi lwethu sihlala phakathi kwabangasenzanga hayi ke batsho kube kudala ke bona yewe uzofela emanyaleni wacha umuntu wayethetha kanje ubani nomnye endaweni ethi lwathi ewe yezotsha ibe khona ke nale yabazalwane bathi bethu ingathi kuyijoka kakuhle lento ungevaba ayikho kubo ndithethela phansi kaloku ngoba ngaphela umnyaka kujanga apha kuthi mna ndikhetha into uba uyakholwa lo ucanda kwakho somtyhafisa but luzicingele ecaleni le nto wedwa uthethe ecaleni sothetha kuye uzamtyhafisa uba uthetha ukholo kuba uthetha kuye uthetha ukholo ngqinela yena kolukholo lakhe somtyhafisa uthi wena ungumzalwane ye Nkosi uyaphela ngoku hayi ngohlobo ndibona ngalo ngomso awuzulenza ngomso uyahamba andifuni udufe mntakwethu uyabona uyamoyikisa ngoku kanti bimele ba wena uyamxhasa iBhayibhile ithi ababini bevumelene ngendawo ethile uba bayicele kuThixo uThixo uzawuyenza uThixo makakuphilise unako futhi utsho usitsho ungatsho uba ewe yena unako yena ke kodwa ke xa kuthe kwabonakala uba akathandi uyenza uThixo afuneka sizibeke esiqineni sokuba sizifumane simsola uyayikhumbula laa nto othethelela ukungenzeki kwento phofu uthandazela uba mayithini mayenzeke loo nto kukungakholwa wayejika udlamini yayigxininisa ingezisikelelo xa ukholwa unoplan A uplan 1 kuza kwenzeka kanje izawufika laa nto ithi uba kwenzekanga andixelelwanga uba uthi noplan B eBhayibhileni ye akukholwa kanje wena ukholwa kekeleyo utsho umuntu ongazinto ongazaziyo izinto ozaziyo utsho umuntu ongazivanga into ozivileyo yebazalwana hayi make sibuyeni inkosi esikelele uThixo makasincede simthathe apha ezwini lakhe esithi into ihamba ngolo hlobo nathi siyamkele ngolo hlobo kanti ngola hlobo bethetha ngalo sikwathi uba le nto athi uThixo uyiyo hayi le bathi abantu uyiyo le nto athi uThixo iyo okanye injalo ayike eyona nto izayenza ibe njalo ayikho kubana wena uyibona ngolo hlobo na eyakho into okanye yethu into yokuba masiyibone ngohlobo uThixo athi
ilulo sime apho. Inkosi isikelele.